presentar un tutorial de una de mis youtubers favoritas, que es SammieSpeaks. Si no la conocen, les voy a dejar el link. De su canal en la cajita de información. Y comencemos ya. Starting off with my bare and naked face, of course. The first step is our eyebrows. We gotta frame out our face, so I'm taking my very ratchet Lorac Mega Pro 2 palette and filling in my eyebrows. I wanted to go for a straight brow look because that is how my eyebrows are. Voy a empezar, las cejas de ellos se ven bastante definidas. Entonces lo que voy a hacer primero es tomar un lápiz que sea bien oscurito, café, y voy a definirlas y luego voy a sellar todo eso con una sombra más oscura. Les prometo que esta vez voy a empezar a tener en cuenta los aviones y a callarme cuando pasen, para que no tengan que escuchar que vivo como en una especie de pista aérea. As for my foundation, I mix 3 foundations to get a shade that matches me, and I blend it out with this Japanese face sponge. Bueno, ella dice que se pone 3 tonos de base, pero yo la verdad no tengo 3 tonos diferentes de base. Y no los necesito tampoco, así que voy a usar simplemente la base que tengo. No sé si ella moja la esponja, pero yo mojé la mía. Then I conceal my dark circles and anything else on my face that I think needs to be hidden, and I blend it out with the same sponge. Ay, perdón por las caras en este video, pero hoy tengo complejo de Jim Carrey. Y lo vamos a difuminar con la misma esponja. Next is time for our blusher. Un momento. No sé yo lo que puso antes, o por lo menos no lo muestra y no lo dice jamás. No lo puedo creer. No lo puedo creer. He visto este tutorial millones de veces y jamás me había dado cuenta que no sé yo nada. O por lo menos no muestra que lo sé yo. No sé qué hacer. ¿Lo sé yo o no lo sé yo? ¿Lo sé yo o no lo sé yo? No, lo siento, SammieSpeaks, perdóname. Yo tengo que sellar todo esto que puse antes. Así que voy a poner un poquito de polvo. Ahora sí, querida Sammy, continúa. Blushed look because it's kind of my favorite thing in the entire world. I know it's not everyone's taste, but I absolutely love just super intense under eye blush. It just is so adorable to me. Bueno, listo, ahora dice que se va a poner un blush súper potente. Vamos a ponerlo, ella lo está poniendo haciendo under eye blush, que es ponerlo básicamente muy cerca del ojo en esta zona de acá. Que me quedó demasiado intenso. Ella puso como un poquito de una sombra del tono de su piel para sellar el corrector, pero yo la había sellado con polvo, así que me voy a saltar ese paso y voy a pasar al siguiente, que es que tomo una brocha y un rubor. También más o menos como rosado, más bien como un poco salmón de pronto, o coral, y lo puso solo para marcar la cuenta. Then I am taking my Anastasia Beverly Hills Moonchild Glow Kit and I am highlighting my inner corner. Ahora, para iluminar un poco, ella puso un poquito de su grandiosa, hermosa paleta de Anastasia Beverly Hills en esta esquina y lo extendió un poquito, como más o menos hasta la mitad. Then I am taking this Dolly Wink eyeliner and lining my eyes. Not much of a winged liner, just extending my natural lash line out to make the eyes appear bigger. Going to move on to the faux freckles. I'm taking this Dark Makeup Forever foundation and I'm using the end of this mermaid makeup brush, tapping the freckles on and then tapping them out with my finger. Pues no tengo ni una base más oscura, ni tampoco tengo esa brocha tan hermosa de sirena, así que vamos a improvisar. Listo, y para los labios ella usó primero una sombra roja y quería hacer como un efecto degradado, entonces vamos a hacer. Sí, te pusiste pestañina y ahora ¿qué hiciste? Then to finish up the whole look, I'm taking the Anastasia Moonchild Glow Palette again and I am highlighting the tip of my nose, as well as under my brow bone, above my eyebrows, as well as on my cheeks and on my Cupid's bow. Y así lo damos por terminado. ¿Qué tal les pareció? Díganme en los comentarios qué piensan.
Y eso fue todo. Si te gustó, recuerda darle like, comentar, suscribirte y recuerda que nos vemos en un próximo video. Chao. Si escuchan la lluvia, está lloviendo.